kene
Namad hoti per minggu diarianon marhite live streaming di inganan naganup. Tapasada marohatta tapukka ma per minggu ta marhitede nomor sia ayat sada sahat di ayat dulu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonoddo hatani Tuhan Jahuba, idama, au apalau sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nasida, songon pangalulu ni parmahat di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biru akan nama pari ibana, suak songoniau mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Ale Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami tuho ala dilehoko anak muna sasadai tuhami. Jala di paluaho hami sian gom-goman ni sibulis. Hupangido hami tuho, sayramoti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami jupa masa hasusan dohot hagugutan.
Say sama dosa nami dohot pangalausan nami di hatam na bediay. Say perbediay marohan nami marhite-hite todim. Jala pamasok kami Tuhan uluas sugut. Asa pujion nami hodisi rodi sa leleng nileleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hok kamu ma patik ni debata natar surat di 2 Musa bidu 20 ayat 1 dohot ayat 2. Dungi diatur hot debata masude akka hataon nin nama au do jahoba debatam na parwaroko siat tanomisir sian bagas parhatu banammu. Atong rak mangidogogo mahita tu debata taringot tu patiki. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
Tatopo tima dosata tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Hujau hami dogwar muda badiai ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala nahehe sian namate. Nama naik tu benua gijang doho mangodion hami. Asi roham dihami. Saya patok tong madihami roha hama waliateo tuho. O tod di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binain ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Sayu nagtulak hami, saya tagihom mahami ho ale di bata ama, anak dohot tod di parbadia. Amen. Baga-baga di debata taringot tuha sesan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu tod di muna ninna Tuhan Jahuba. Tuksura rarado sa muna songon abit bunga dabdab. Botardo bainokku songon itak. Nakperara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Turpuk niari minggon iman atar surat di 2 Musa bid 24 mamuka sian ayat 10 sahat ro di ayat 27 tajahama secara responsoria. Dungi laho masih Musa mulak tu si Jetro si matuanai di dokma tu ibana. Ualuas maaw lao asa mula kau tuha anggikku akan di Misir. Asa huida manang namangulu do penasida. Dunginin na si Jetro matu si Musa. Laho maho mardame-dame. Dunginin na Jabang matu si Musa di Midian. Lao maho mulak tu Misir. Ainunga mate sude hala akan atumahi osam. Jadi dibuat si Musa majol mana dohot akka anakna jala dipahudul nasida tuhalode asa mulak tu tano Misir. Ditiup si Musa huhut tukot ni debata di bagasat tanganna.
Dungi nina Jahoba Musa tu si Musa. Ingot ma dihamulakmu tutano Misir patupawan lut halangan tijolo ni Raja Firaun. Akan ang pasaha tu tanganmu. Alayang gau patakauku marohana asa unang niloas bangso ilaw. Dungi dohonommu matu Raja Parao, songonoddo hatani Jahuba, anakku si hahado Israel. Alay hataku tuho, loas ma anakku lau, asa yolo yau, molotung manjua ho mamaloas ibana, idama, saibuno kudo anak buah baju. Ima sahatna, mertua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Taha tidak ko mahaporsiaw tay songon na hina tidak ko nidongat ta sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jahuba ido ama pargogo naso hatudusan na tumo palangit dohot tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasaday ima na tinubuon si Maria nagabi-gabian siatod di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua-tua no toro dung ditanom. Na mulak mangolo di aripatuluhon. Na manaik tu surgo. Lahu hundul siamun debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatudusani. Di sima ibane pemamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hato panala Kristen akka na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na maddok mula mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Titing masa di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis minggu 15 Agustus 2020 sada. Bagian na parjolo tema minggu. Goarni mingguta sadarion ima minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis dohot tema debata na paluahon. Bagian na paduahon danak na sorang. Nah di hari Rabu tanggal 10 sada Agustus 2020 sada di basa-basa hot tuhat tado sada dak danak bawa
di keluarga Amata Dr. Henry F. Joshua Sidauruk, Inata Yeta Manis Hia, Inganan Nasida Perum Beji Permai Tanah Baru, Jalan Markisa Opat, Blok B nomor 20, Nir Sadawalu Walusada Kelompok Judea, Hipas Doda Danaki Songoni Nang Natorasna. Bagian napatuluhon. Partureni perminggu dohot pertanyaan kelompok di bulan Agustus 2020 sada. Partureni perminggu dohot pertanyaan kelompok di bulan Agustus imana pinatu panihuriatta marhite virtual manang online marhite kanal YouTube HKBP Depok Sada hot dope mardalan sahat tuari minggu sadarion tanggal 10/5/2020 sada ima a parmingguon na perjolo ibadah minggu pagi jam pukul 7 WIB bahasa Indonesia na paduahon pukul 10 WIB bahasa Batak. Pos pelayanan Arko di Padomu Dohot HKBP Depok Sada. B. Pertanyaan kelompok. Ganup hari Rabu pukul 10.30 WIB. Di Sakapi Huriat Tado Patupahon per minggu di Bagas Gereja di hari Minggu tanggal 22 Agustus 2020 sada huhut tok tong paho barhon tu aturan ni pinamasa ni pamaretata. Margogo mahita jala mangido di tangyang ta asa tumibu salpu pandemi COVID-10 siyon jala perminggu tape boy tumibu mulak songon nasomal. Bagian napau paton inventaris gereja lelang manang penjualan. Di Sakapi Huriat Tado Patupahon lelang manang penjualan inventaris gereja ima na perjolo sepeda motor inventaris gereja merek Honda Supra 125 cc tahun 2005 na paduahon peralatan kantor berupa komputer, monitor dan printer na mangihut kursi lipat. Naboy idaon di gedung serbaguna HKBP Depok Sada. Penawaran di pasahat mamarhite amplop tertutup tu sekretariat gereja jala di Paima Sahat Wari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 sada pukul 10.05 WIB. Bagian napalimahon. Panitia malam nada dan dana pos pelayanan Arko. Laporan panitia malam nada dan dana pos pelayanan Arko HKBP Depok Sada. Di Jalo Huriat Tado laporan panitia malam nada dan dana pos pelayanan Arko naung mangula laho papunguhon dana haporluon tu pengembangan pos pelayanan Arko. Antara lain total penerimaan sahat tu tanggal 22 Juni 2020 sada berjumlah mai 734 juta 607.710 sada rupiah. Total pengeluaran 75 juta 34.000 rupiah. Total penerimaan bersih 710 juta 573.710 sada rupiah. Bagian napaonopon titing naso jinahahon dohot barita perhepengon tajahama di lembaran warta napinarade ni huria dohot marhite WA grup kelompok pertanyaan tabe. Songonima titing masa di huriatta di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di goarna.
Amin di batana sumurung sian saluhu naroham. Ima na mga ramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas marihita saluhu na. Dia muna donga saha porsyaon na mangihuton ibadah live streaming di bagasa tikyon. Hatani di bata na mangguhi hita di mingguta ima na tersurat di buku Yohanes bidu walu mamukamay siyan ayat 30 saha tu ayat 36 tangihok kamuma hatani di bata. Asa di nama kata kuni ibana torokma gabe porsea di ibana. Dungedi dok Yesus ma tuak kajahudi naung gabe porsea di ibana. Molo miak kamu di bagasan hataku, sitong ma hamu sisiaku. Dungi tadau munama nasi tongi jala paluau ne nasi tongi mahamu. Jadi dialusinasi dama ibana nin nama pinopar ni si Abraham do kami dangduk kami mengaduk di halak buasa do honommu paluau mahamu. Dungi dok Yesus mamangalusi natutu si tutu do nahudoko tuhamu hatoban ni dosa do ganup na mangula dosa dada totong hot di bagas anggo hatoban anakido di sitotong molo di palua anaki hamu nama lua situtuma hamu ima sahana hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus nunga merdeka hamu amang do tamuinang ala naing tabigi bare tanauli ima manaringoti taringot tu kemerdekaan haluaon sotung dope adong ina naso merdeka di jabu sotung dope adong ama naso merdeka di jabu nang ianakon naso merdeka nang rakyat tahun hira naso merdeka dopi di tonga-tongan ini karaon. Alani turputa sadarion naing medok ima ikosude merasakan arti manang makna ni haluaon manang kemerdekaan ini. Alanunga dibuat debata kemerdekaan ini. Jale kosude jolmai merasakan sotung adong na terjajah. Sotung adong be na tertekap batin. Sotung adong be ima na merasa. Na terkungkung imana di bagasan portibion. Ala sudedo jolma mendambakan haluauni. Mendambakan mengidolakan ima taringo tu kemerdekaan ini. Hidup benda sesomal adong didok edeng. Walaupun aku disangkar emas ini, lebih baik aku hidup di alam bebas. Nang pe terbuat nang pe ima diinganan nasian emasonau nang pe bagason nang pe uli jabunamion nang pe sian emason
Hidup benedok parede lebih baik aku hidup di alam bebas. Aharon na dohono ni damak kadonga sahapor siyaom. Asa saluhuna jolmai iman nakengani ingin nakengani ada kebebasan. Ada iman nakengani kemerdekaan bebas. Molo hala na bebas serupani asa keberengot tado ahanan yang dohono ni Tuhan Yesus. Ia hala na bebas nakengani bebas mengeluarkan pendapat. Bebas beragama, bebas beribadah, bebas berkeyakinan. Jala bebas ibana madok dang mabiar-biar be madok sidohononna. Asa tung marodola do dia makadongan nanang idota taringo tu tabuni hina argani haluaun manang kemerdekaan napi nasaha ni Tuhan Yesus. Dia makadongan sahapor siyaw dung torop ima jolma mangyuto Yesus termasuk kala Yahudi na mangyuto Yesus diuji Yesus do tuak kana mangyuto ni banaim mengahapaluasi diuji Yesus do ima patorakot tu nasidam ahado motivasi ni nasidam lako mangyuto Yesus ahado motivasi nasida songon ima nakeng nang manada dito hatta Yesus Kristus. Asa tung dipatolkas tu hatta Yesus do di bagasan Yohanes waluom. Dipatolkas ibana do ima misi ni Tuhan Yesus rotu portibion. Ia misi ni Tuhan Yesus ima hola sadado nasejo jo tagwari dia adalah yang sering kita katakan juru selamat. Yesus do haluaon di portibiom. Songon nani do na di Yohanes 10 pati. Ima Yesus do dalan jala Yesus do haluaon anani masai takasma di patad dahun Yesus di bagasat 30 tahun. Asa tung betul-betul tatadda. Ima Yesus nakangani bahwa Yesus itu yang sering kita katakan dia adalah Allah. Dia yang sudah turun dari sorga. Nunga asiro hani debata siebada gijang. Dang terpaidai da debata pe ima jolmai di parhato dosai. Dang terpaidai da debata pe jolmai semakin hari semakin jahat. Semakin meningkat ima nang kejahatan. Gabe diperbudak, dijajah dosai jolmai. Dungi tarok ma di bagasat 30 tahun. Tuhan dari sorga turun tangan menjadi manusia. Tuhan turun tangan untuk menyelamatkan dunia ini dengan kasihnya, dengan juru selamat yang dia tebus, yang dia berikan ke dalam dunia ini. Imana saya tadok, Yesus nang roh tu portibion, marhite si Maria, dohot si Joseph. Tangan diri batadoi naturu siya barugicang asa tung tatanda unang bese di perbudak dosai jolmai ido bename seta kasna kaninganing bahwa tugas dan misi Yesus ke dunia ini adalah jelas dikatakan di dalam nats kita ini Allah paluahon memerdekakan ido tema ni mingguta debatana paluahon Allah yang mau memerdekakan. Asa di sido dia makadonga sahapor siam. Dinaung takasta tada. Yesus nakaningani. Roma suara sakita. Songon na di Galatia opa ayat pitui. Abba nama dok amang tu debata. Dang be budak kita. Dang hato babeta. Nang ro Yesus tu portibion. Gabe di ba maita. Ditobus maita. Marhite mudarna. Gabe anak kaholongan. Gabe anak di debata mahita. Ido tabuni halak naung pinaluane. Alari da bakadonga sahapor siam.
Ahadona nang si pahusor-husorot tadi bagasat turpukom. Bohanu ngatutu dilehok ko dirim ngataleo dirita ima naung dimerdekakan Tuhan Yesus odona porlu. Nung ngataleo keluargata naung dimerdekakan Tuhan Yesus. Nung ngataleo kuriata, nung ngataleo bangsot taon naung dimerdekakan Tuhan Yesus. Asa di ayat 30 pati masay tabumay. Dungi Jesus mamangalusi na sila. Natutu si tuturo na hudokot tuhamu. Hatuan ni dosa do ganup na mangulakon dosa. Hatuan ni dosa do ganup na mangulakon dosa. Merdeka dari dosa. Bukan merdeka untuk berbuat dosa. Ida beda nak kangani nani ida ni Tuhan Yesus do. Masa itu rob do halak nagirgir iman nak kangani hatoban ni dosa. Ida beda masa takas hatoban ni dosa do ganup na mangulah dosa. Asa taida ma dia makadongan memang say tabudo dosay. Taburo cara ni si polisi maparhato batok kita. Taburo di bay portibion asa madabu hita gabi hatoban na. Ino ben nasurero taida dosa ihira na nikmat do. Semua awalnya adalah dosa itu adalah hasil kenikmatan. Ino ben nasaido dosa nikmat sesaat tetapi kesengsaraan seumur hidup. Penyesalan seterusnya. Tabuhi dosa dia makadonga sahapor siam. Dangarong dosa na taida di awal na menyengsarakan tung tabodo dibisikong tu parbinegiat taing. Tabuhi mabik ilalauta taida donoaing nani parhatoban nai alani tabuni nikmat ni dosai. Termasuk go taida ima di partikiano korupsi na dibisikon merara. Termasuk do nikmat ni dosai alani kaparupuan, tahta wanita, alani jabatan, alani harta. Danga dong napait di awal neng. Tung inama tabuni dosai dimulana. Alani dia makadonga sahapor seam nang diperbudak jala jod do hita ima terikat tu kodrak ni budak nakangani tu dosai alani nikmat ni. Dosai nuaing dipaingot hita. Asa musuh yang paling besar adalah musuh yang luar biasa adalah dan dosai alai sia dirita sendiri. Musuh yang susah kita kalahkan untuk menaklukkan asa unang tergoda tu dosai adalah sia dirita doi. Dia makadonga sahapor sia da pola nagwari to dini portibion na memperbudak baik generasi anak. Taida manuaing danap na diperbudak kenikmatan di awalnya tidak marakangani bahkan kecanggihan teknologi ternyata dan tidak nuai penjajahan fisik alain nuai tidak iman di perhatoan di teknologi bahkan nuai idun yang berengota nagodang nuai dijajah baik dijajah secara ekonomi baik dijajah secara teknologi, baik dijajah iman akaingani secara ideologi. Molo dang jamuti tadi so dia makadongan sahapur siam. Odo na taida nakaingani manegai portibion, manegai bangsotaun. Paham-paham radikalisme. Paham-paham iman akangani gabinata ida hedonisme materialisme nagudang lah humanigai di awal nai tabudo harorona membisikkan alai di ujungna boy mai gabi kesengsaraan
imana parjulu dia makadong asapor siya. Asa dangolo behita di parhatobat dosai. Mau lihat mari debata di tadok ima huriat HKBP termasuk halak bata naso di parhatobat dosa be. Nunga 110 tahun huriata. Naung pinalua, naung dimerdekakan. Sian imana kangani sia sibolis. Sian imana kaningani nasa dok siya kasipilibiguon. Nunga 110 tahun be. Huriata nang bangsota bangso batak. Naung dimerdekakan siya kasipilibiguon. Sian keterbelakangan. Sian hapogoson. Sian akahamagoan alai nungabe ro barita nauli di sodangi hita 110 tahun odo sadana balga ikut tahamuna tehon unang madabu hita nakaingani di perbudak musa hita nang takas tatadda barita nauli nang sahat tu bangsot alani ko bangga hita to iko lasrohat. Nabadua ho dia makadonga sahapor siyaon di ayat 30 sadai. Bohama tutu asa dilehot taleo dirita naung dimerdekakan Tuhan Yesus di ayat 30 sadai didok masongonon. Dungidok Yesus matu akka jahudi naung gabe porsia di ibana. Molo miak kamu di bagasan hataku sitong mahamu gabe sisiak. Asa si patu bauta asa ima nakangani dapat tita ima haluan kemerdekakan hasitongan nasir debata ima diduk di bagasan 30 tahun mian di bagasan hatani debata tinggal di dalam aku bagas do taida hata mianom hata tinggalon ayat 30 sadaom molo tapa bagas muse di Yohanes 15 ayat 41 ayat 7. Di Yohanes 15 ayat 41 ayat 7 tung masai bagas do di dok halak namian di bagas katan di bata di parhatudos may ima songo rating dohot batangna. Hamudo ratingi audo batangi. Audo pokok anggur yang benar. Labatana di patol Tuhan Yesus do molomia kamu di bagasan au jala molomia kataki di bagasa kamu pangido hamuma manang dia na pinangido mulai ikko jupak kamu doi. Nina Tuhan Yesus tunatoropi nang tu sisian nai ido halak namian ia halak namian i mana kainokon songo rating nasakabona doho batang nai gabi boi ma mat parbue ratingi Bui maramos ratingi ala mian ala tinggal ala sakabona imana doho batangi ala didok Yesus tu mamusa didne ala molo nunga karuar molo dang mia behamu molo nunga penggol molo nunga haruar ratingi siapunanai didok ma ahabe gunana ikko gabe soban namai gabe situtungon namai akan dibakar. Sarupa di dia makadonga sahapor siaon. Ia penggol tangako di dalanan. Dang dohono munai. Ima dang tadaw munai tangaki. Gabe tangan di padita si hobingi. Manang patu dia lani, manang pat dia lani. Dang dohono munai, oh pak ni padita si tidak. Alai dohono muna kaki yang sudah patah. Tangan yang sudah patah. Lapatan nadang adome ikon nasi kokdo. Tangani dohot badannya sudah gabi didok ma opak ni padita sobi. Anggodang si kop itu dikatakanlah pat kaki yang patah, tangan yang patah. Namar lapata di dia makadonga sahapor siham. Songoni mako bar nangidok Yesus di bagasat turpukon. Ya halak iman naung merdekai, naung dimerdekakan oleh Tuhan, ikomian imana di bagasan Yesus Kristus. Dang sirang ibanan, dang madaw imana, ngolunai terus maringanan di hatani di bata. Ido bain nama seta kasna kaning di ayat 32. Do di ayat 32 bohado halak
namiani didok media namiani ima si tong mahamu gabe sisiakku tadamu nama nasi tongi paluau ni nasi tongi mahamu ido halak namiani jadi halak nang tinggal lakang namiani gabe ditada halak matong gabe diboto mahita na anak ni dibata jadi gabe boy mahita ima naking ditada mamu paluau na mahamu gabe dang behita nakangani dang be ula-ula ni portibio behita alai nunga ditada hita di bakasan ibana namangi dia makadonga sahapur siam dia ma nanai dohonota nunga tutu dileho hita dirita dimerdekakan Tuhan Yesus di ayat 33 jadi dia lusinasi dama ibana ninnamam pinoparni si Abraham do hami. Pinoparni si Abraham do hami ninna halak Yahudi ninna nasida namang hutoni bane. Apa yang dohono ni Tuhan Yesus ima taringo Tuhan luauni dada permudaron. Dada alana pinoparni si Abraham. Dada alani alana Eporus. Dara alana padita, dara alana si tua bapakku, gabe boya maluang. Yesus mau menegur itu. Dan alana pinopar ni sabrahapamu. Dan alani permudaron, jo dope songoni. Dan otomatis nanen dohono ni Yesus. Bahwa ala halak Yahudi, ala pinopar ni sabraham nasida, makilala nasida otomatis. Makilala na sila gabi jolma na malo. Makilala na sila jolma na menguasai aturan peraturan. Makilala na sila menguasai hukum Taurat. O do kesombongan na ni idan Tuhan Yesus. Alani di do Yesus di ayat 33. Pinopar ni sabrano hami dang dung mangarup hami dihala. Buasa dohonamu peluang mahamu. Nanaing dohono ni Tuhan Yesus dalam makadonga sahapor siam. Asa dang sian. Permudaro kita ditobus Tuhan Yesus Kristus. Dang boy alani suamiku boy malua istri. Dang boy alani yau dohot yan aku kedua. Tetapi kita masing-masing adalah menerima kemerdekaan dan keselamatan itu karena anugerah. Ido benda setarok sola gratia, sola fide, sola scriptura, sola Christum. Soli Dio Gloria, lapatanna nanang idota bahwa kita menerima keselamatan itu bukan karena orang tua kita, bukan karena kita adalah anak daripada pejabat. Alain yang dohonon ni turpukodo dipaingot Tuhan Yesus. Halak Yahudi dangalan ni Abraham. Alai imana kaningani nama dok nama nada haluauni alani hapor siam. Ido na bagas dia makadonga sa hapor siyaw. Asaw na nga dong dihita ima nakangani nang tungolo ni panakota. Asa ko suwa tonutta do taringot tuhaluaw ni bahwa Yesus juga mau mengingatkan. Ima nakangani nasongon na di Galatia tuluin. Do na di Galatia 5 ayat 22. Ikut di parbuih do parbu ini todiin. Namangiu dia makadonga sa hapor siyaw. Asa nang ikon diigil ni trupo kotu hita ahado songo tanggung jawab ta ahado siula hono ta songo tanggung jawab ta ima naung dileo debata kemerdekaan di hita naung dipalua debata hita molo tadok ima di hari Selasa bangsota ima lako merayakan kemerdekaan Republik Indonesia papi 70 nopon ahado tanggung jawab tadi si ahado siula honokku. Ido na bagas na porlo dia makadongan asa berengota hina argani haluaw ni. Hina argani perjuangan ni akka. Tokoh-tokoh para pahlawan daerah nang na nasional. Nang akka na niulakon ni pahlawan-pahlawata. Akka misionaris. Bohado hita tanggung jawab ta ido bay na kuputakasnya tajaha. Di Roma onom ayat 10 dohot ayat 22. Molo tajahan nang dijawi dia makarong aja hamuman nong
nung saya jami tahun Roma onom ayat 10 dohot ayat 22. Dia may didok disi ikon uduk mangoloy hati gorani. Pangoloy mahamu di debata. Ido halak na bertanggung jawab. Molo halak na pinaluan di debata. Dang marlomo-lomo alay ikon uduk ibana. Kemerdekaan itu diberikan oleh Tuhan. Bukan untuk sebebas-bebasnya melakukan segala dosa dan kejahatan. Alay tanggung jawab taking dipengok dodisi. Asa berengota ima hina balgani kemerdekaan. Alani kemerdekaan yang sesungguhnya ketika kita mengabdi pada Allah. Ketika kita mengabdi kepada negara. Dan disitulah damai yang sesungguhnya ada. Dan damai dan kemerdekaan hadir. Iduna balga. Dia makadonga sahapersya. Asa tung masai tabudu turpukta sadarion. Di bagasan mingguta sadarion ima naung ta jalo. Debata napaluahon. Kemerdekaan yang sejati adalah kemerdekaan yang Tuhan berikan kepada kita. Tajahame kadongan di 2 Korintus 3 ayat 10 pitui. Di dalam 2 Korintus 3 ayat 17. Sebab Tuhan adalah roh dan di mana ada roh Allah di situ ada kemerdekaan. Sebab Tuhan adalah roh dan di mana ada roh Allah di situ ada kemerdekaan. Ikut tarida maita halak nang ginonggoman ni todini debata. Halak nang ginonggohan ni todini debata ido halak nang merdeka. Molo halak nang ginonggohan ni todini debata. Na perjulu ikoni ngotot tadong. Dia kita harus jujur. Kadang kita jujur nek konarongdo polisi. Nek konarongdo ima pengadilan. Kadang kita juga melakukan ima songon tertib manang mangulakon ala na mabir hita tua kahalak. Kadang taulahon ulota alani mabir hita tu holan tu pimpinata. Kadang kita juga melakukan di dalam rumah tangga mabir hita holan ala tu tetangga. Itu bukan roh yang memerdekakan. Ala yang halak naung imana kaingani dimerdekakan merevolusi mentalnya, merevolusi pikirannya, ikut todi perbadia hidup. Na merubah merevolusi. Hidup benerok nak kaingani sebab Tuhan adalah roh, di mana ada roh Allah di situ ada kemerdekaan. Ia halak naung merdeka ima mengabdi pada Tuhan dan kepada negara. Dang na pola ikut di pareta-pareta. Dang na pola ikut di awas-awasi asa dilahon. Jika ada di antara kita melakukan tugas hanya ketika diawasi oleh pimpinannya, berarti dia masih berjiwa budak. Masih berjiwa hatoban. Molo diulah-ulah nanang di kantor, ikut na diawasi pimpinannya, dia masih diperbudak. Dan masih berjiwa budak. Molo kona mabir hita ala di pimpinan melakukan tugas kita, berarti masih berjiwa budak. Belum dimerdekakan. Ale halak na mangulakon sianis ni rohanam. Halak na mangulaw siya todina. Halak na mangulaw ulaw. Dohot iman aking tugas. Iman aking sianis ni rohana. Itu halak na merdeka. Jika masih takut kepada pimpinan. Jika masih takut kepada orang. Berarti nani perhatobat dupi. Alan ini dia makadonga sahapor siya. Mari kita berjiwa ima halak na merdeka. Halak na merdeka dilihat debata anak yang na dimerdekakan Tuhan. Dia akan mengisi kemerdekaan itu dengan sebuah tanggung jawab, dengan sebuah doa, dengan sebuah iman. Doho nakangani iman balga, ima mabuan lasni roha, tudonga jolma, mabolo las rohani tu debata. Ido halak naung ginohan ni todi ni debata halak naung merdeka. Mari kita berjiwa memerdekakan, unang berjiwa menjajah. Molo sa ilomor berhata menjajah dong hata. Halak iman akangani tong dope na tinggal di bagasan dosa. Sa lomor hatta say menjajah dong hata.
Saya lo morohata nasi menaku-naku tidak mata. Buanglah jiwa yang selalu menjajah. Buanglah selalu imanakin nama perhatuban. Alai, marilah kita memerdekakan orang. Marilah kita memerdekakan membuat kehaluan. Di mana kita ditugaskan, di mana kita ditempatkan oleh Tuhan, akan terlihat di sana ada roh kemerdekaan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat madiho ale Tuhan debata. Marhiti hatam nabadiyai. Hodo Tuhan na mangalehon kemerdekaan, na mangalehon haluaon. Nang roho Tuhan siap banwagijang, tu portibion, marhiti anakmu Yesus Kristus. Sama lua hami Tuhan, sian hisap-pisap ni dosa. Malua hami Tuhan sian ima hatuban ni dosa. Malua hami Tuhan sian nafsu kedagingan. Juk do hami Tuhan tergoda ala ni tabu ni dosa Tuhan. Juk do Tuhan kami madam Tuhan kami panol solion ala ni nafsu ni portibion di perhatuwa kami. Tonggi Tuhan dimulanin. Alai di ujungna gabi pait, gabi hamatian. Alani Tuhan debatang, paingot kami unang tergoda kami Tuhan. Unang huliok kami roh hadap pikiran nami si pareon nami. Tu godaan niya pinarhatoban ni dosa. Terlumobi ma Tuhan dia keluarga unang adong be Tuhan na di perhatoban. Unang adong be keluarga na saling menjajah. Suami na menjajah istri yanakon, istri na menjajah suami nang kayanakon na, nang karungan na. Alay, sudi ma Tuhan, jiwa-jiwa na palua kon na memerdeka kam ma Tuhan. Unang adong be di keluarga na kekerasan. Unang adong be di keluarga imaka penyakit niya karoga, penyakit psikologi, penyakit parumah tanggaon. Unang adong be Tuhan na maroha diri. Gudang dope Tuhan na pinarhatoban ni portibion bangsonamion na subibas dope hami Tuhan beragaman na subibas dope Tuhan mendirikan ibadah na subibas Tuhan berkeyakinan hape hatam na badi Tuhan nama dog ikon malua jale ko bebas do Tuhan halak mamilit ima haporsyon Dileo ko do Tuhan Yesus Kristus haluaw ni ido benaroho tu portibion gabe si palua raja na palua kun portibion siya tangan ni si bolis do siya tangan ni akka panggunggomi na say mga luhot tangan na asi marohama di Tuhan pakkema akka pamaret tanami si wakaluam pakkema Tuhan akka pamarita nami na memerdekakan unang mabiyar tuakka portibion pakke manang sonya kapijabat nami Tuhan mabuah kesetaraan do hadamion do haluaom pakke manang songoni Tuhan akka pemimpin gereja pemimpin agama pemimpin nang diri pe Tuhan akka persekutuan lahola mabarita hotod di kemerdekani songoni mat nang ditonga-tongani pandemio Tuhan asa tung makilala kami Tuhan masyurupan unang borat Tuhan nang mabiyar di bagasan mak naro tanggung jawab kemerdekaan Tuhan saluhu naro kami bertanggung jawab mengisi kemerdekaan terlumobi bangsa nami 76 tahun ma Tuhan bangsa nami naung merdeka nang boy Tuhan memperjuangkan kemerdekaan unang magopo Tuhan kemerdekani. Unang adong be Tuhan kesenjangan sosial. Unang adong be di bangsa nami Tuhan na somaboto majaha. Unang adong be na tertinggal Tuhan saluhu nama Tuhan bangsa Republik Indonesia akan namalo. Unang adong be Tuhan bangga adong naoto. Unang adong be Tuhan bangga gawe sudah na terbelakang. Alai rak merasakan ma Tuhan kemerdekani. Rak merasakan ma Tuhan haluauni Tuhan. Unang adong be Tuhan suku na tertinggal. Alai rak mahami Tuhan
padimun-dimun, mabagi kemerdekaan Tuhan, tung ulima Tuhan, molo saluhut kami, masyurupan, jala totok kami Tuhan, masih tangiangan, masih lehon, ima akka gogo ng pikiran do akalas ni roa. Tuhan de bata, di tonga-tonga ni pandemi pi Tuhan di bagastikyon, asima roham, hato masal pi Tuhan, marluba-luba mahami Tuhan mangulaw na ringgan, nang di tonga-tonga ni bangso namion akka na berkiadaan, boy Tuhan hatop manuhor vaksin, mangurupi, asa hatop Tuhan vaksini di Portibion, tarlumobi di tonga-tonga ni bangso namion, unang liling bi Tuhan, unang adong Tuhan na mementingkan dirinya sendiri, alayak ka narapota pasu-pasu olo mangurupi lako manuhor vaksin, akka pejabat, akka parhepeng, asa totong Tuhan, rap Tuhan kami manaluhon kopi sa pulisyon, markite holong na memerdekakan. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin, gudang do Tuhan, ele-ele nami do si Panginoon nami do pe Tuhan terupamo. Alay ito nga si maroham sa masaka do lomaroham. Nang dipakubasyon nami di hurya mo Tuhan pasu-pasu. Secara khusus bono nami Tuhan di bagasat tangyang nami. Dinaong di palme ko Tuhan sada dana bawa ima dianak ko ni ama nami amang Henry Yosua si Dauruk ina nami ina itamanis hiya. Pasu-pasu ma Tuhan, poso-posi nang songoni na toras na. Nandiya kapag kubasinurian petua pasu-pasu, dewan kununia, diakonia, do marturia nang sudi Tuhan. Secara khusus kami martangi yang Tuhan, tulungan nami na marsahit. Na marsahit, dirawat ima Tuhan alani, kopiton, na isoman, dibagas Tuhan, songoni da di rumah sakit. Ama nami situ aja pasaribu, ama nami Panjaitan, me sihaan, si majundak, nyonya tambunan bor si pautar, Jannes naban, boru malau, keluarga B si torus, boru si regar, rakdo yan ako nabatalak, ama nami turba si torus, berta si torus, intan si torus, asiro hama di Tuhan. Tangan muna ba di matuhan na mga lehon gugu do hamalumat na sida. So nang nadirawat di rumah sakit ama nami Robert Gultom, Josapher Emmanuel Aritonang, Arnold Tapubolon, Patina Burumalaw, Sunato, so ngonima ama nami Dr. Hisar Sirait. Tangan muna ba di malitukan di bata na mga lehon gugu ng semangat dinasida doot hamalumat Tuhan. Mari kita tangan muna badi Tuhan, jupang nasidama hamalumon. Mari kita tangan muna badi Tuhan di tangan di dokter ng akaparamedis ng obat Tuhan ng sipanganon. Malum masahin siya pamatang ni nasida. Tuhan di bata songonima ruas ni huriam namar ulang tahun di baga sa minggon, ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan. Leono mamatuna sida gajang nyumur do kay pasong mamilang-milangi ari-ari na pinasa amin. Urasi mahami sa dusa namin nagudangi Tuhan asa badia hami dierupamu. Moliate madiho. Amen. Maredde meita laos tapasaha ma piliata.
Tatangnya koma pilihan natapa pungo martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di panagijang. Hodo hararon ni salukut sile kuleho na denggan do na solibasan na muliutus. Upasatami masih nasa na neliom itu ampilan nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu medramoti asa huparsia kami pilihanom. Pati punar jong betonga-tonga ni kuriam doho di portibiom. Bukai maroka nami mar hite-hite to dim. Asalam tadami godang ni seleho-leho mitu kami. Asalam girgir hama dok mo liate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajom, say sao malomo ni roham di bato sono di bano gijang, lekom matuham sa nungulun siya pari, say sama dosa nami songopan sa nami, di dosa nungan nama dosa tuhami, unak kami tegitu pangucunan, palu amahami siyan pangago. Di pasu-pasu jada diramoti Tuhan debatama hom. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midahom. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi. Di hamuna amanami inanami song-songoni ha inanggit na pinaribot di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songonima acara pakobasyon sian huriata HKBP Depo Sada marhite pakobasyon nami parhalado ng saluhuna petugas di bagasat tikyon madokto ita Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Amin. Horas madihita salunang.